sige. Happy birthday! Kanta. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Pat! Happy birthday, Pat! Birthday, mama. Ay, mama. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday. Yan na si Jen. Ako ang, siya ang last. Happy birthday, Pat. Kan Jen na, kan Jen. Happy birthday. Kiss, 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 kiss. Kiss, kiss. Kiss ba? Sayo, sayo. Sayo, sayo. Sama. Inyong wishes. Makita nung takag Pilipina kay mong gingon nga mong pangsaw. Ang takag-gipon. Birthday! Chocolate! Pag-ulit mo. Huwag Ikaw? sana maging successful kasi mong work. Isa pa. Ikaw, Ma. Wala pa siya sa... Ino na pag... Gusto ka lang? Gusto niya lang. Ikaw Gusto niya special mo ng late. Happy birthday. Wala. I wish happy mong birthday. Ikaw, last. Birthday, Pat. More birthday to come. Ikaw gusto mo pag umangkot ba? Ako, happy birthday. Reward. Reward. Ta. Rewards. Oh my God. Happy ka karon. Karon ba? March 17. O, gunta ma, kita na kag Paris. Na Pilipina. Happy. Nawong. Ay, sa mong wish kang Patrick. Baka. Baka. Baka ako. Wow. Wow. Gusto mo niya. Dili rin ka gusto nga siya. Bata. Gusto siya bata. Napat, unsaon na lang man eh. Torn kayo. Torn between two lovers. Maganda ang view ba? Two lovers! Wala din sa ganahan mo, Grace. Ay, ko na pa kaka-greet. Nakag-greet na ko eh. Ay mo. Wish. Wish kong... Wish ko lang. magkaroon ng wish. Wish ko lang. Happy New Year. Unsay mo wish? Wish ko lang. Matupad din yung wish. Iyang wish for Ay, ang wish her day. birthday. Ay, yung wish para sa iya. Inyong wish para sa Yung wish iya. day para sa yourself. Pwede tayo Ah, yan ay Pwede shop tayo time, shop. Para sa imo kayo. Wag pinay. Hanapit doon. Ito. Kaya ko yung batang. Stars. Ayun. No. Yawa na ba? Sa Amerikano, ignanap. Na, makuha man, eh. Happy birthday. Sige. New Zealand. Model Happy safety. birthday. Sige, bali. Mga tao safety. Mga unta. Sige. Ito kayo ka na lang. Happy Happy birthday. Last na lang. 1, 2, 3, go.